Look at the time here. What time is it? 12:30. 12:30. Okay, very good. And what time is it? 7:15. Okay, what time is it? 3 o'clock. 3 3 o'clock. o'clock. And what time is it? 4:04. 4:34. Very good. Okay, and 6. What time is it? 11:15. 11. Yes, 11. Okay, fish နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ကျွန်တော်နည်းနည်းလေးပြောမယ် fish မှာ uncountable noun လည်းရှိတယ် countable noun လည်းရှိတယ်နော်အသားကိုပြောလို့ရှိရင်ငါးသားကိုပြောချင်တယ်ဆို uncountable noun ရှင်တန်ကုခတ်နေတဲ့ငါးကိုပြောမယ်ဆိုရင်တွားနှစ်မျိုးနဲ့စဖြစ်နိုင်တယ် countable noun လည်းဖြစ်နိုင်တယ် uncountable noun လည်းဖြစ်နိုင်တယ်မျိုးစားတူတဲ့ငါးတွေဖြစ်နေရဆိုရင်ဆရာတို့ကသူ့ကို fish နဲ့ပဲသုံးပေးရမယ် fishes ဆိုတော့သုံးလို့မရဘူးမျိုးစားမတူတဲ့ငါးတွေအုပ်စုလိုက်ဖြစ်နေရဆိုရင်တော့ fishes ဆိုတော့ပြောလို့ရမယ်ဥပမာငခုပါမယ်ငရက်ပါမယ်အဲ့ဒီမျိုးစားတွေမတူဘူးဆိုရင် fishes ဆိုဆရာတို့ပြောမယ် How's the family? Fine. Well, you remember Clara? Clara, your daughter. Yes, how old is she now? She's 17. She isn't at school? No. Does she have a job? No, she doesn't. That's the problem. Okay, let's answer C then. So Claire gets up at 12 and at the weekend. Is that true or false? False. False. What is the correct one? 11. 11. Not 12, it must be 11. Okay, good. Then Claire talked to her parents. True or false? False. False. Because what is the correct one? Talk to her Friends. friends. Yes, not talk to her friends. တကယ်ချင်းတွေကိုစကားပြောတာ not her parents. Okay, number 2. Does she do her homework every day? Very good. And number 3. Does he have a job? Does he have a job? Next one. Do you listen to the radio? Very good. Does she have lunch in this meeting? Very good.